Meulayu lom. Nyang keujeuet meunyoe gohlom teungeut aneuk miet sapoh nyang teubuet. Uroe nyoe mak kan hana lé mak teungku geujak thok-thok pintoe rumoh geujak dakwah hana kan? Hana kan? Na sigoe-goe sagai. Kon teungku thok hana meuteusoe pih. Poh-poh 2 malam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Padum droe rumoh? Hai, na meulimong droe. Mertu. Bèk tuwoe ku. Nyan na, adak inoe pih na kan? Péng neucok, neutôb nyang bèk. Bèk sampai gara-gara politik tamong neuraka neucupo. Rasyi wal murtasyi finnar. Ureueng sogok, teurimong sogok, asoe neuraka. Neupiléh jih gara-gara ibi péng keu droeneuh. Meunyo hana neubi péng, han neupiléh, sama dengan droeneuh rasyi wal murtasyi finnar. Ilôn nyang hana abéh kuseumiké kan nyan, itanyoe manusia geubri akai lé Allah, tateupeue apui nyan seuuem, keupeue geubloh lam apui. Keunal leumo? Leumbu keunal? Singoh beungoh neupeuhu apui nan beurea. Neuparoh di leumo deh. Paroh, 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 paroh. Trok ikeue apui, leumo icén lam apui, peue gisa? Sigoe teuk lah hana langsung mah. Icén lam apui, peue gisa? Leumo na akai. Leumo hana akai, han ibloh lam apui, ikée han ék, ureueng na akai geubloh apui. Soe göt ureueng ngon leumo? Ah, nyang kheun lôn kheun. Uroe nyoe sogok ka umum bala, Teungku. Pak polisi hana lewat, sogok. Nyan panyang simeter 60, peureulée simeter 70. Geumita cara 10 senti geutumpok péng bateue. Nak simeter 70. Pak PNS lagée abah nyan cit, peubloe lampôh-lampôh, peugöt péng, bagi péng, mita péng, sogok wal sogok, asoe neuraka. Kulang sigoe teuk, rasyi wal murtasyi finnar. Sogok, teurimong sogok, asoe neuraka, hai pungo paléh. Picah, oke. Deungoe dah. Jeuet model nyan. Hai peue han jeuet meuinan duek nyang pép-pép droe keumpat. Ureueng syik lôn nyang ulôn tuan muliakan. Penonton saboh teuk bang. Ha, ka dua aku. Facebook. Ha, ka empat. Oh, lam batat. Ureueng syik lôn nyang ulôn tuan muliakan, lheueh Nabi neujak dakwah u Madinah 10 thon. Di akhé-akhé dakwah Rasulullah, treun instruksi lewat satu ayat menyatakan peperangan dihentikan. Treunlah ayat nyang keu-19. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum, atmamtu alaikum ni'mati, wa raditu lakumul Islama dina." Pada hari ini agama disempurnakan, nikmat diberikan, Allah ridha Islam sebagai agama. Nabi neupeusapat ubena para sahabat, neusampaikan bak sahabat, "Wahai sahabat lôn, agama ka sempurna, nikmat geujok lé Allah, Allah ka ridha neuh agama geutanyoe sibagoe agama." Ubena para sahabat teuceungang, "Peue maksud, ya Rasulullah? Hana payah lé muprang tanyoe, hai sahabat lôn. Agama ka meumuncak, agama ka jaya, hentikan peperangan. Cok pideueng kubah bak saboh teumpat. Cok tungkat kubah bak saboh teumpat, cok kuda ikat bak saboh teumpat, hana payah lé muprang, prang ka seuleusoe, tanyoe Islam ka jaya." Ubena para sahabat meurasa geumbira, ubena para sahabat meurasa seunang. Pakon han seunang? Ka seuleusoe daripada peujuangan. Ah, ureueng nyoe mak masa tamtum budé na teuingat mantong? Na meuri rhot jantong na. Ah, lôn tanyong bak droeneuh mak. Lheueh teken peurdamaian MoU Helsinki 2005 buleuen 5, neuteupeue Aceh ka damé ngon GAM ngon RI, seunang neupeue han? Ah, pakon han seunang? Gara-gara lé geutanyoe hana lé udeb lam tamtum aneuk beu. Ah, soe galak neumeuudeb uroe nyoe mak ngon masa karu? Garak uloe. Ah, soe le neumeuratéb masa karu ngon jinoe? Ah, masa karu ratéb bak babah na gadôh-gadôh neujak keunan ujim-ujim ulang gien, thum. Tajak di u Lancok, tum. Tajak keunoe Paru. Tisiau. Nyan mak tisiau budé rakitan. Timbak na maneuk tan. Budé ié pajan maneuk. Tare ureuëng meuratéb, mak Allah, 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 ka karu lom Allah. Teungku imum geubaca doa geuklik. Ya Allah. Neubri ya Allah beureukat Yasin nyang lôn baca ya Allah. Ya Allah, neubri ya Allah bèk karu lé Aceh ya Allah. Ya Allah, neubri lé tamtum ya Allah. Itu ku imum kan ié mata ié idong tijôh. Nyan ban serius. Uroe nyoe na geuklik lah. Meupat-pat gampông mak deungoe ku imum baca doa mutah deh. Hana meuda teupeu beu kheun. Alhamdulillah rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li sultanik. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wa neralgin ujong. Hana teupeu. Nak meudeh keu meudoa pakon han beugöt aju, geulieng jaroe beugöt. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka taubata wa dawamaha, wa na'udzu bika minal ma'siyati wa asbabiha. Na galak doa na baca lagèe nyan deungoe? Meunyoe galak, bèk woe, preh teuleuen treuk. Baca panyang treuk. Ureueng syik lôn nyang ulôn tuan muliakan. Woe lom bak sot, kuboh rot keunan. Beungèh Teungku Imum keu lôn tu. Nyan mak meutuwah ubena para sahabat merasa gembira, ubena para sahabat merasa senang. Akan tetapi, na sidroe sahabat nyang umu leubeh tuha lam kawan, pikiran leubeh jenius, itulah Saidina Abu Bakar. Nyang keujeuet ho aneuk muda, tacok iktibar bak keujadian nyoe. Memang sabe-sabe muda teukompak, tapi tueng peutuwah bak ureueng tuha. Peumikiran nyang na ureueng tuha leubeh hayeue peungalaman gobnyan daripada tanyoe. Meunan keuh Abu Bakar, geuplueng Abu Bakar dari rumoh Rasulullah, ho u rumoh droeneuh neuwoe. Trok keudeh Abu Bakar neuklik meu-ôt-ôt, neuklik musok-musok. Geudeungoe suara tangisan Abu Bakar oleh sahabat-sahabat nyang laén. Bak watée nyan, neuplueng sahabat mandum nyan keudeh bak rumoh Abu Bakar. "Wahai Abu Bakar," Ngasek bu keuh? Nyan meunyoe beureutoh sigoe teuk teukeujot lôn keunan kugrôp nyoe. Ha, kah. Ureueng syik lôn maka geutanyong bak Abu Bakar, "Wahai Abu Bakar, pakon neuklik, padahai nyoe saboh haba geumbira keupada geutanyoe. Alèh nyan Islam ka jaya, Islam ka meumuncak. Pakon neujak klik lé droeneuh Abu Bakar?" Geuseuôt mak lé Abu Bakar deungon berlinang air mata, "Wahai sahabat banmandum, lewat ayat nyang treun lewat Jibril keu Rasulullah, teusimpan dua boh rahasia lam beunak baten lôn, nyang membuat diri lôn keutakutan, nyang membuat diri lôn meunangis." Watée ban geupeugöt, kon hana soe peugah sapeue. Bum lheueh, langsong na soe komen, "Hai panitia, meunyoe tameh bék neucét warna ijo nyan hi seupôt that." Alèh nyan